Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyretesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam. Kelecek bir saat devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni, qırımtatar milliy areketimizni ve qırımtatar halqımıznıñ aqibeti aqqında muzakerelerni yürsetecekmiz. Ve men ile şimdi canlı bağdan Qırımdan Bekir ağa Mamut, Qırımtatar Milliy Meclis azası, Qırım gazetasınıñ baş muarriri ve qıtada bulunğan Milliy Meclis azamız Riza bey Şevkiyev canlı bağda. Selâm aleyküm, merabañız. Merabañız. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, selâm, Riza ağam, yahşısıñ. Selâm aleyküm. Çoq güzel, mına keliñiz, bugün biz üçümiz bu studiyamızda çeşit ve meraqlı haberlerni muzakere eteyik ve qırımtatar milliy areketimiz aqqında da biraz beraberlikte laf eteyik. Yayınımıznı böyle bir habernen başlamağa ister edim. Qırım Muhtar Cumhuriyetinde Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilciliginiñ aytqanına köre, işğal etilgen Qırımda ve Aqyarda ötkerilgen Rusiye Anayasasına bu deñişmeler qanunsızdır ve halqara aqqa zıt kele, çünki Qırım ve Aqyar bu Ukrainanıñ topraqlarıdır. Keliñiz beraberlikte diñleyik. Будь-які результати проведення такого голосування на тимчасово окупованій території України не вважатимуться легітимними ані Україною, ані міжнародним співтовариством. Закріплення в Конституції Росії положень про те, що дії, направлені на відчудження частини території Росії, а також заклики до таких дій не допускаються, не мають жодного юридичного значення щодо тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, оскільки вони є невід'ємними складовими частинами території України, а не частинами території Росії. З точки зору міжнародного права, його основних принципів Статуту ООН, Росія не є сувереном території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, і відповідно так зване включення цієї території до складу Росії є неправомірним і не має жодних юридичних наслідків. Bekir ağa, keliñiz sizden başlayıq. Siz işğal etilgen Qırımda bulunasız ve anda bu qanunsız ötkerilgen rey berüvge ne dersiñiz? Endi bugün soñki kün, endi aman-aman bir qaç vaqıttan soñra neticeler de aydınlatılacaqtır. Mına bu müddet devamında halqımızğa angi bir basqıntılar yapıldı, siziñ malümatlarıñız neden ibaret? Birinciden, onı sağlam fikirli rusiyeliler özleri qanunsız dep sayalar ve tek halqara qanuncılığına degil de, özleriniñ içki qanuncılığına ve anayasasına, anayasanıñ özüne doğru kelmeyler. Onıñ içün bizge, demek, biz o meselelerden ve olar ne muzakere etse de, biz ondan daa uzaqmız. Ve teessüf ki, bu birinci degil ve soñki de, men öyle tüşünem ki, degil böyle bozuqlar, olarnıñ ucu-bucu yoq. Onıñ içün o tek işte sırada bir nevbetli, nevbette turğan ve nevbette özüniñ çirkinligini ve aqsızlığını körsetken bir adisedir. Bizim semetdeşlerimiz, mende malümat yoq, ebet, kim qanda nasıl ne qatnadı. Men keçken sefer aytqan edim, qasabalarımız, bizim milliy qasabalarımız, olar teşviqat öyle tabaqlarğa toldı ve yazılarğa, davetlerge olarnı çoq insanlar üzdüler, ebet, açuvlanıp bilip, çoqusı bile, men bilesem, belki ekseriyeti bile lâqayt baqa ve eñ müimi onı Atta bilgili insanlar añlamaylar, ne maqsatta, ne içün, nege ketirecek o. Anda bir qaç dane içtimaiy böyle bir, ne deyim işte, imtiyazlar artında neler saqlanğanın bular, bunı, ebet, eñ cail insan da köre bile. Çünki er kes onı, siyasetşınaslar da, alimler, bilmeyim, Böyle ferasetli vatandaşlar Rusiyeniñ özünde, olar aytalar, ebet, bu episi bugünki devlet başına sıñırsız öyle bir imkânlar bermege ve onı deyerli padişa etmege. Onıñ içün men öyle bir sayam, ebet, bizim vatandaşlarımız bu şeyden nasıl başqa bir öyle siyasiy tedbirlerden, bu devlet yapqan, akimiyet yapqan tedbirlerden uzaq olsa, ondan da, bu, bundan da özlerini uzaq tutmaqtalar. Ya siziñ malümatlarıñızğa köre, uzaq tuttılarmı halqımız özüni? Ebet, men bellesem, çoqusı insanlar, ebet, o statistikanı tek eger de bir bir içtimaiy ögrenüv soravlar yapılsa bilmege mümkün. Amma böyle işte er kesniñ bir soy-sopı, dost, eşi, qoñu-qomşusı bar degendayin, özüniñ etrafındaki bir şeylerniñ böyle muzakerelerge, fikirlerge diqqat etseñ, lâqaytlar çoq, qaysılarğa o episi bir. Ve ebet, öyle soylar bar, açuvlanıp bu şeylerniñ kesen-kes qabul etmeyler. Amma, ebet, baracaqlar olacaq, çünki, bilesizmi, bücet teşkilâtlarda, men endi devlet strukturalarını aytmayım, nu, anda, Allağa şükür, bizimkiler çoq degil, lâkin, lâkin bücet teşkilâtlarğa, ve tek bücet degil, biznes, bazı bizim qurumlarımızğa da, ebet, öyle basqılar yapıldı. Aytılacaq şeyler aytıldı. Ve onıñ içün Qırımda, Qırımda, ebet, Özbekler aytqanday, hayot güliston körsetilecek, er şey güzel olacaq, raqamlar keldik. Mında regionlar arasında yarış kite, ebet. Ve Qırım tırışacaq bu yarışta ğalipler sırasına tüşmege, bu belli. Riza ağa, ne dersiñiz, mına Qırımda ötkerilgen bu qanunsız plebistsit boyunca siziñ tüşünceñizge köre, Ukrainanıñ, Ukraina ükümetiniñ reaktsiyası nasıl olmalı ve siz de Qırımdan vatandaşlarımıznen kene de laf etedirsiñiz, siziñ etrafıñızda bulunğanlar, laf etkenleriniz bu, işte, sözde qanunsız rey berüvge ne aytalar, barğanlar, barmağanlar ne qadar? Men belesem, bu Putinniñ uydurması FSBnen beraber bu saylavlar Ukrainada er kes külüp baqa, amma da yazıq ki, saylavğa iştirak etkenlerge baqmaylar da, isabın yapqanlarğa baqalar. İsapları olarnıñ endi azır edi ondan evel. Men bilesiñ, belesem, mına bugün baqam, 60 protsentten ziyade çıqtı. Ğaliba olar 73 protsentke çıqarmaqğa tırışalar da, Zelenskiyni yetkeyler, e, saylavlar. Böyle fikirge bulunam. Evet, istegen, istegen protsentler olar qoyacaqlar. Men bazı qasabalarğa telefon açıp, dostlarımnen qonuştım. Nasıl cemaat qatnadımı bu saylavlarğa, qatnaymı degende, öyle duyğuları yoq. Kimse anda beyram dep ya da toplanıp, yürüşip, asla ükümetlerde saylav keçkende cemaat soqaqlarda çıqa, soqaqlarda körüşeler, bir-birinen qonuşalar. Amma böyle tınç, çünki er kes ev-evine oturıp, mına Bekir dostumız aytqan kibi, tek bu bücetke bağlı adamlar mecbur olalar barmağa, soñ biznesinden qorqqan qorqaqlar, olar da barıp barğandırlar. Amma yürekten halqımız bu saylavlarnı tutmay, istemey, em saymay. Mına keçenleri bizim yayınımızğa Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bağlanğan edi ve onıñ aytqanına köre, demek anda işğalciler çeşit türlü metodlarnı qullanıp, qırımtatar halqımıznı, işte semerdeşlerimizni bu seçimlerge barmağa mecbur etmege tırışalar ki, Aqmescitniñ şeerinde yerleşken bir de bir mektepte çalışqan bir ocamızğa müdir asılında aytqan, bar, balalarnıñ ana-babasınen laf et de, olar işte barsın, dep. Keliñiz, diñleyik şimdi Refat ağa Çubarovnıñ bu aytqanını ve devam eteyik. Direktor telefon açmış, mektebin direktorı. Dedi ki, er bir ana-babanen laf etecem. Er bir ana-baba kelip reylerini berecek. Eger reylerini bermeseler, ceza saña, ocapçı olaraq. O zaman sen onıñ ballarını öylese böyle ballarınen ballarını ögretip, ana-babalarınen sıq ya da sıcaq bağlar qurmağa olmadıñ, qabaat sende. Soñ bu ocapçı biraz qorqunça qadın, dedi ki, çoq raatsız olıp, direktordan söyledi, Ya men, dedi, siz maña böyle emir bergeniñizi ana-babalara söyleye bilirimmi, dedi. Direktor da dedi, yoq, dedi, men saña öyle emir bermedim, amma sen, eger ana-babalar rey bermeseler, o zaman seniñ mektepte problemalarıñ olacaq. Mına böyle qorqutuvlar da olğan. Mına Refat ağa Çubarov bizge ayttı. Bekir ağa, mına siziñ bunıñ ile daa malümatlarıñız barmı? Belki de siziñ etrafıñızda olğanlarğa da böyle kelip aytqandırlar ya da aksine, çünki biz eşitemiz, bazı yerlerde aksine böyle köz boyamağa bile tırışalar, işte yemek falan ketire ekenler, mahsulatlar. Men sizge samimiy aytacaq olsam, bu rey berüvniñ lafı özü men içün bir aram körüne, doğrusını aytqanda. Çünki men aqiqaten de çoq diñledim bu Eho Moskvı, bazı böyle bir demokratik, liberal medialarnı Moskvadaki ve anda kommentariyalarını da baqam. Bilesizmi, çoqusı adam dey, mına men dey, 80 adam etrafında bar, bir danesi qol tutmay buña dey. Böyle laflar olğanda Rusiyeniñ özüniñ içinde ve bütün nasıl böyle bir ekspertler, sağlam fikirli alimler deycegim, cemaat erbapları barmı, olar episi aytalar ve şimdi mına Riza ağa da bunı qayd etti, o belli, o belli. Bütün kerekli raqamlar yapılacaq, sızılacaq, etilecek. Onıñ içün anda kim baracaq, barmaycaq, bilesiz, onıñ içün aytam, onıñ lafı özü maña biraz aram körüne. Mında böyle er bir regionda, mına 18 senesi prezident saylavlarında şimdiki, demek, prezident ne qadar devlet başı qazandı faiz reylerini, mına bu, buña maqsat, buña ıntıluv. Onıñ içün o olacaqmı, yoqmı, elbette, olmaycaq. Mına men bugün, bugünki çıqışın Valeriy Solovey professorını diñledim, o dey, defalarca dey, çoqlaştıracaqlar, def, v razı dey, v razı bu raqamların qoşacaqlar ve kerek seviyege qulaqlarından sozıp tartacaqlar, çekecekler. Ve bu şimdiki şaraitte, elbette, qolay yapıla bile. Men ne bilem, ebet, bu tabiiy, men desem, mına bizde bir qaç milliy müessiseler bar, e, kitaphane deyik, müzey bar, ansambller bar, ne de anda, işte bir qaç öyle universitet bar, mına mektepler bar. Ya, tabiiy, olar içün bu nasıl saylavlar Qırımda olsa da, olarnıñ legitimligini körsetmek içün olar bileler, mında başqa, bizden ğayrı başqa eali, diasporalar, olar nasıl rey berecegi o belli. Olarğa çoq müim, bizim halq nasıl özüni alıp baracaq. Ve, elbette, olar er vaqıt tırışalar bu raqamlarnı bizim halqqa nisbeten kötermege. Andakiler, o, olarnı çoq raatsızlamay ve anda asıl da o, olar içün mesele de degil. Olarğa kerek körsetmege, bizim halq çıqtı ve iç olmağanda, bilmeyim, anda 40-50 fayız olsa dep körsetseler, ve soñ, işte, aramızdan çıqqan bu, tırnaq içinde deyim, işte, vatandaş hızmetçiler, olar da bunı soñ köterip maqtanacaqlar ve mına olarnıñ bu olarnıñ hızmeti dep körsetmege bir esas kerek. Onıñ içün bu em tışqa çalışa, em iç içki böyle bir vaziyette çalışa. Lâkin mına bana ğaliba siz de ayttıñız, e, bu amma halq özü pek yahşı bile. Onı, çünki etrafında, ebet, laf ola, soñ sen öyle mısqılnen, böyle bir, ne deyim, işte, bir, bir tiygen kibi, böyle bir şaqalaşıp toqunğan kibi. Soñ sen ne yaptıñ, bardıñmı? A, soñ artından sögünç kete, felân. Evet, esas munasebet, esas munasebet budır. Ve men, bilesizmi, quvanıp aytam, ve bu taraftan tek maña bu rey berüvler meraqlı, Böyle endi tek biz degil de, bu saylavlarğa, böyle bir qocaman bir siyasiy tedbirlerge, buña endi er alda, işte, Qırımda da yavaş-yavaş uyana ve añlay bileler, lâkin mına bu merkeziy regionlarda, Rusiyeniñ özünde de böyle munasebet bildirgenler, böyle mısqıllı qabul etkenler, böyle şaşqanlar, bu ne özüne bir padişalı bir taht qıdıramı dep şaşqanlar, şaşqan insanlar çoqlaşqanı, bu demek, meni bular, bu quvandıra. Mına siz ayttıñız ki, işte, işğalcilerge müim köstermege qırımtatarlarnıñ, demek, iştirak etkenini ve saire, ve bu ile, bunıñ ile bağlı, şimdi siz bilesiz, Qırım, işğal etilgen Qırımnı Frenkistandan Avropa deputatları ziyaret etti, olar üç künge anda kelgenler ve Avropa parlamentosı endi bunı qabul etmegenini ve bu resmiy ziyaret olmağanını aytıp keçti. Ve keliñiz şimdi Avropa parlamentiniñ tış işleri sualleri boyunca temsilci, komitetiniñ temsilcisi David McAllisterni diñleyik. Якщо це підтвердиться, то йдеться про приватний візит, який жодним чином не зобов'язує парламент. Це не офіційна делегація Європейського парламенту. Будь-який член Європейського парламенту, який вирішив спостерігати за цим виборчим процесом Російській Федерації або на незаконно анексованому Кримському півострові, де Європейський Союз не визнає проведення цих консультацій, зробив це з власної ініціативи і ні за яких обставин не повинен якою-небудь заявою чи дією асоціювати свою участь з Європейським парламентом. Riza ağa, bu aslında ilk defa degil, 6 yıl içerisinde Qırım, işğal etilgen Qırımnı endi Avropadan bir çoq deputatları ziyaret etti. Em Frenkistan olsun, Frenkistandan sadece 7 kere kelgen ediler. Soñra İtaliya, Almaniya, Çehiya, İngiltere ve digerleri de Qırımnı, Qırımğa böyle kelgen edi. Ukraina sıñırlarını sıñırlarını bozıp. Siziñ tüşünceñizge köre, bunıñ ögüni bir de bir şekilde aldırmaq mümkünmi? Nasıl etip buna reaktsiyanı bildirmeli, nasıl etip bu deputatlarğa qarşı bir de bir sanktsiyalarnı işletmeli? Ebet, er bir halq içine, er bir ükümet içine bir avuç çöplük halqı da çıqa. Bular da öz ükümetniñ çöplük soylarıdır. Mına, meselâ, Ukrainadan Medvedçuknıñ partiyasından olar da delege olıp, barıp Putinnen quçaqlaşıp, qonuşıp qaytalar Ukrainağa. Amma, birincide, olar mında çoqluq degil, olarda qol tutmay halq. Ana, öyle, öyle, böyle da bu Medvedçuk partiyaları kibi da er bir ükümette öyle partiyalar, bloklar bardır. Onıñ içün olarğa öyle bek qulaq asmacañ böyle baqqanda, amma sanktsion programması, sanktsionlar olarğa qarşı mutlaqa çalışmaq kerekler, çalıştırmaq kerekler. Olarnıñ bütün finans tarafların, bütün yürüş tarafların ükümetler Yevroparlamentte baqıp, yolları qapatmaq kerekler. Olarnıñ çareleri o qadarlıq bardır. Amma da biz añlaymız, olar episi parağa qızışıp ya da evelden FSBge çalışalar, onıñ içün de böyle areketler yapalar. Olar bunıñnen ne köstermege istey, siziñ tüşünceñizge köre? Olar, Putin kösterecek ola, çet devletleri, mına Avropa parlamentleri bunı legitimizatsiya yapqanların, legitim olğanların duyduracaq ola. Amma mına parlament reisi çıqış yaptı, ayttı, bular ofitsial degil, öz başına toluşıp barğandırlar, ana bir dört-beş adam çıqışlar yaptılar, Qırımnı Rusiye tarafından saydılar, bir provokatsion iş becerdiler. Bekir ağa, mına Qırımda bunıñle bağlı nasıl bir haberler peyda ola, teşviqat şimdi alıp barılamı anda? Men bu hususta çıqış em gazetimizde yazğan edim, halqqa işte böyle bir añlatıp keleler ebet, ve onı toqtatma zor, çünki mına Riza efendi doğru ayttı, köy köpeksiz olmaz, öyle soyları bar, kim mahsus işte keleler bir şeylerge bir suqlanıp, belkim olarnıñ arasında samimiy soyları da bardır, amma bu samimiylik bilesizmi nenen ölçenile? Ve biz mında toplaşqanda, cemaat arası, mına menim meslekdeşlerim, safdaşlarım toplaşqanda, biz bu bunıñ lafını etkende, men de teklif ete edim ve şimdi de mına muracaat ete bilem, anda bizim arqadaşlarımız qaysı çet elnen bağları bar, çalışalar. Öyle delegasyon barıp keldimi? Ve men bellesem, olarğa birinci sual olmaq kerek, ya siz kimnen körüştiñiz? Siz, ya siz bilmeysizmi, andaki akimiyet sizge ne aytacaq? Ya da aydım, deyik, misal içün, olarnıñ bir qaç, eki-üç bizim vatandaşlarımıznen körüştirdiler. Ya o vatandaşlar kim? Kene de şu devlet strukturalarda ya da mına bu, ne deyim, sükünet saqlamağa, aqiqiy özüniñ duyğuların, fikirlerin aytmağa qorqqan, saqınğan, aqiqatnı aytmamağa mecbur olğan bu bizim medeniy teşkilâtlarımızda ve bücetten para olğan, alğan bu müessiselerimizniñ hadimlerimiznen körüşkende de aqiqatnı eşitecekmi olar? Yoq, ebet. Onıñ içün olar keldimi ve olarnıñ tek bir sualnen bütün mında kelgenlerniñ lâğu etmege mümkün. Siz andaki aqiqiy cemaatlar, cemaat teşkilâtları devlet tarafından qurulğan degil de, böyle bir cemaat teşebbüsi olaraq qurulğan teşkilât vekillerinen, anda milliy qurum organlarınıñ vekilleri bar, Qurultay delegatları bar, anda bar sağlam böyle bir cemaat teşkilâtları, olarnıñ vekillerinen siz körüştiñizmi bir, bir eki danesinen? Anda bar, ne deyim işte, böyle bir mına Qırım gazeti kibi böyle bir media bar, başqa bir bağımsız olmağa tırışqan blogerler bar. Ya siz olarnen körüştiñizmi, olarnıñ fikirlerini ögrendiñizmi degen sual bar. Ve eger de yoq dese ya da bir şey dese, ana, bitti, olarnıñ bütün mında kelip ketkenleri sıfır eñ azı. Ya da böyle desek, demek o mahsus kerçekten de bu Avropa, bütün dünya, Birleşken Milletler siyasetine qarşı yapılğan bir arekettir. Öyle tanımağa kesen-kes kerek. Bir, mına bu, men tekrar aytam, tek mına bu işçi. Mında keldiler ve körüştiler tek akimiyetnen. Öyle şey olmay. Ki, eger olar, misal olaraq, bu kibi müessiselerniñ temsilcilerinen körüşmek içün, laf etmek içün kelecek olsa ediler, olar asıl da Ukrainanıñ memuriy sıñırından keçer ediler, Qırımğa barmaq içün, Ukraina territoriyasını bozıp degil. Bu, Ebet, ebet. No, uquqiy, uquqiy tarafı bu. Men maneviy tarafını aytam. Ya siz kelgen ekensiñiz mında, madem ki, ya körüşiñiz da, başqa fikirni qıdırıñız, özüñiz qıdırıñız. Başqa fikirli insanlarnı da aytıñız, ebet, mına biz bardıq, mına körüştik böyle-böyle cemaat faallerinen, cemaatçılarnen ve mına, ebet, biz, biz işittik, başqa tarafını da işittik desinler. Ana soñ, belkim, azçıq olarnıñ mında kelip ketkeni bir şeyge oşar. Amma Ve men eminim, saqınmay. Böyle misaller olğan edi. Mına 15 senesi mi, 16 senesi mi türkler kelgen ediler mında. Soñ mına bir sıra nufuzlı böyle bir Avropa medialarınıñ mühbirleri keldi. Men evel körüşe edim. Yaqında dostumız Narimanğa da ayttım. Men dedim, baqsa, efendim, ya bu soñki eki-üç yıl biznen kimse körüşmey. Qana, kelgen soñ mında bizim fikirimizni de ögrense ediler, biz olarğa azçıq bir qafalarını burar edik. Çünki olar zaten endi malüm programmasınen keleler ve bunı biz bilemiz ki, Frenkistandan da biz bazı siyasetşınaslarnen laf etken edik yayınlarımızda ve olarnıñ aytqanına köre bu kelgen işte deputatlar, bu olar şahsen işte olarnıñ pozitsiyası, olar keleler ve ekseriyetnen olar Frenkistanda Rusiye tarafdarları olğan siyasiy küçlerge aitler, degilmi, Riza ağa? Mına siz nasıl tüşünesiz ve siziñce Ukraina, yani bunı ögüni bir de bir şekilde aldırmaq mümkünmi? Çünki ilk defa degil, soñ kere olmaycağı da endi malüm. Men bellesem, Ukraina taraftan bularğa qarşı böyle bir neler işletilmek kerek. Meselâ, bülletenlerde bu Anayasanı doğrultmaq içün 216 punkt deñişmeler Rusiyeniñ Anayasasına keçirdiler. 216. O 216-nı saylavcılar baqıp da, saylap, nasıl olarnı kösterecekler? Çünki anda sualge ya da e deceñ, ya da yoq deceñ. E deseñ, 216 deñişmelerge razısıñ, yoq deseñ, 216. deñişmelerge razı degilsiñ. Asla bu saylavğa çıqarğanları asla doğru dep saymayım. Onıñ içün bu tarafın Ukraina politikleri, yuristleri baqıp añlatmaq kerek, bunıñ etrafına qonuşmağa kerek. Amma ükümet araları böyle böyle çıqışlar, barışlar olğanına, ebet, bir, belki, bir notalar olmaq kerektir Ukraina taraftan, olmaq mümkün. Soñra bu referendum ile bağlı da şunı soramağa ister edim, mına, Bekir ağa, Qırımda aqiqaten de çoq büyük teşviqat alıp barıla ve bu aqta çoq aytılğan edi ve siz körgendirsiñiz keçenleri bu sözde qırımtatar bir kanalı, qırımtatar da degil aytmağa istemeyim, işte andan bir temsilci Elvina Seitova, men yañlışmasam, böyle Yekaterinanıñ abidesi yanında çıqışta bulunıp, bu qanunsız plebistsitte iştirak etmek müimligi aqqında ayta edi. Mına bu, bu kibi teşviqatçılarğa ne dersiñiz? Çünki olar halqımızğa qarşı areketler yapa, sanki dersiñ 1944 senesi olarnıñ ana-babalarını vatanından sürgün etmediler. O endi, bilesizmi, soñki derecedeki bir pisliktir, ebet. Oña başqa daa nasıl munasebet bildireceksiñ? Men añlar edim, eger de, bilesizmi, daa mına Aleksandr Nevzorov ayta kimerde bile, no, o da mısqıl ayttı işte. Ebet, no, daa para berseler, men añlar edim, dey. Men de deyim, iç olmağanda, bilmeyim, ne qadar, bir million dollar berip, belki öyle onıñ içün yaptılarmı? Bunı da nasıldır bir añlama mümkün, çünki bilmeyim, andaki aileviy vaziyeti nasıl, nedir, belki bir muhtac, bir hasta birevi bardır ve ya başqa bir neler. Amma bu özüñ göñlünden, yüreginden çıqqan şeyler, o soñ derecede aramdır, ebet. Ve olar tek takbihke lâyıqtır. Ve men bilmeyim, olar neni tüşüneler, olarnıñ soñ nesilleri, çünki bu elektron bu vastalar bu şeylerniñ episini saqlay, bir yerde o olacaq. Soñ utanmaycaqlarmı? Anda, bilesizmi, o abideniñ artında bir, biz onı gazetimizde büyükleştirip basqan edik, anda bir barelyef bar, anda Yekaterina, sağ tarafta Yekaterina, sanki işte onıñ silueti, ve bir aqay, ğaliba Potemkin, ve sol tarafta bir üç-dört sanki bizim mırzalarmı işte, bilmeyim, nasıldır bir erbaplar, o zamannıñ erbapları. Tiz çökeler, ya anda. Tiz çökip, tiz çökip otura, bilesiz. Aytıp, men aytam da, men şimdi siziñ diqqatıñıznı başqa şeyge celp eteyim de, ebet, bu kene de bu rey berüvnen bağlı. Anda bu, mında Riza ağam aytqandayın, 216 deñişmeler arasında bir danesi bar, qaysını mıtlaq, elbette, mahkeme bermeye lâyıqtır. Bu, baqıñız, Anayasada endi kim Rusiyede akimiyetke kelse de, barıp, misal içün, yarın, birisi kün, bizde böyle bir ümütnen yaşaymız, çünki kimse cenk istemey ve silâhnen, bilmeyim, ateşnen Qırımnı azat etmek bu real şey degil. Onıñ içün ümüt etile, işte, Rusiyede bir akimiyet deñişirmi, demokratik küçler akimiyet başına kelirmi. Olar bunı köz ögüne tutıp, bu Anayasağa kirseteler. Demek, topraqlarnen, territoriyalarnen, sıñırlarnen bağlı meseleler asıl da baqılmaycaq. Yasaq etile olarğa olarnı baqmaq. Bir de bir muzakerelerni yürsetmege, siyasetçilerge, diplomatlarğa. Ebet, ebet. Mına bu biz içün kerçekten de pek havflı madde. Ve, elbette, baracaq insanlarğa biz eñ evelâ bunı aytmağa tırıştıq, amma, lâkin biz bilemiz, ne yerde basqı yapıla, o yerde, nu, 90% insan saqınıp, qorqıp, bilmeyim, bir şeyni daa tüşünip, özüniñ kelecegin ya da daa eyi allığını, olar bu şeyge episi bir boysunalar, baralar. No, barğan alda da, ebet, biz de kene de tırıştıq añlatmağa. Mına, kerçekten de, em yazğan edik, eger de kim mecbur oldumı barmağa ve oña kerekmi körsetmege, anda netiñiz işte, doğru rey beriñiz, siliñiz o şeyni, qarşı rey beriñiz, dep. Amma. Men işitkenime köre, bazı memurlar, belki mana o siz aytqan ne, qaysı bir milliy müessiseniñ yolbaşçısı, olar da, ana, sizde smartfonlar bar, resimge alıñız öz bülleteniñizni, öyle buñacı bazı yerlerde baralar kibi. Amma er alda er bir ne küreşiñ ve özüñ pozitsiyañ, özüñ ana-baba ve baba-dedeler göñülde olğan ruhı boyunca ve bizim milliy menfaat, bizim milliy maqsadlarımızğa sen riayet etecek olsañ, elbette, er vaqıt er bir eñ ağır vaziyetten bir çıqış bar. Ve sen eñ evelâ episi bir özüñ milliy mensüpligiñni tüşünip, Ondan kelip çıqıp qarar al. Şimdi bir haber peyda oldı. Men onı de laf etmege ister edim. Bizim yayınımızğa Zaporojye vilâyeti regional meclis reisini bağlamağa isteyim, Ridvan beyni. O biz ile şimdi canlı bağda. Ridvan İbraimov. Ridvan ağa, selâm aleyküm. Alo. Alo, selâm aleyküm. Eşitesizmi? Eşitem. Baqıñız, şimdi... Aleyküm selâm, qardaşım, yahşısızmı? Elhamdülilâ, sizi eşittik, daa yahşı olduq, sağ oluñız. Böyle bir, böyle bir haber peyda oldı, onı laf etmege isteyim. U Melitopolde Zaporizhskoy oblasti Rossiyska pravoslavna tserkva v Ukrayini osvâtıla відкриття канцелярії Мелітопольського куреня Запорізького війська Низового. У церемонії відкриття брали участь благолічний РПЦУ, настоятель храму Георгія Побідоносця, отець, отець Максим, а також верховний атаман Запорізького війська Низового Олександр Паченко. І також на Запоріжжі з'явиться зараз козачий патруль прихильників РПЦУ, які допомагали терористам ДНР і ЛНР. Nedir bu haber? Bizge tarif etiñiz, yani nasıl etip e patrulde şimdi terroristlerge yardım etkenler iştirak etecek? Svobodadan degenden bizde bir dostumız bar, biz bütün avu trikolor degen aleketlerni barabar yapar edik. İ onnen bugün qonuştım, açtıq telefon büyüklerge, SBUdan, militsiya taraftan. Olar keler, olar bu üç-dört yıldan berli oğraşalar bunen. Lâkin olarğa para verseler, olar yapalar bu şeylerni. A para bermey adam yoqtır. Avle aleketler qoparalar, neme, kötereler avle olmaycaq laflar, adamlarğa başını aylandırıp oturalar. Lâkin bugün men anda işte, olarnıñ işinde bizim dostumız bar. O bizge haber ketire, govorit, olar ayttılar, para vermeseler, biz bir yaqqa barmamız, bir yerde registratsiya olmamız. Mına bugün men Çonqay maña telefon açtı, men daa haberlerini baqmay edim, a Mustafa Çonqay Türkiyeden maña telefon açtı da, men onen qonuşıp, soñ deyim, aqşama edi qonuşırım, Lenur İslâmovge, qardaşımızğa telefon açıp aytar edim bu haberlerin. Lâkin mına şimdi o pişmegen bir maddeden. Şimdi bu maddeni yahşı etip biz aylandırıp baqsaq, dam bir kere, soñ bir yañılıqlar çıqsa, men illâ ki sizge haber eterim. No şimdi avle çiy, çiy haberler o, pişmegen tügül. A olarıñ niyetleri bar. Anda bir Maksim bizim bu popazımız bar, urus kilseniñ büyükleri. Biz onen qonuşmadan, no, ne vaqıt çare olur, onen körüşip qonuşmaq, şimdi adamlarnı toplap, samooboronanen varacamız anda. Yani şimdilik böyle şamata kötermege manası yoqmı deysiz? Çiy haber deysiz? Öyle manası, çünki olarğa para bermediler. Olarnıñ niyetleri bar yapmaya, a bu işlerni da haber çıqtı yañılıqta. Şimdi olar deyler, kim para berecek? A para işandıralar. A para kimse bermey. İ registratsiyanı yapmaylardan. Olardan registratsiya areket qoparalar. Mında olar çoqsu. Orus, orus nemelerin taraflarını tutmağan bütün. Añladım. Çoq sağ oluñız, Ridvan ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Ridvan İbraimov, Zaporojye vilâyetinde regional meclis reisi biz ile canlı bağda edi. Bu ve bu peyda olğan haber aqqında bizlerge malümatlarını ve tafsilâtlarını añlattı. Daa bir kere hatırlatam, sayğılı dostlar, böyle haber şimdi peyda oldı ki, Zaporojye vilâyetinde Rusiye tarafdarları, Rusiye tarafını tutqan ve DNR, LNRdeki terroristlerge yardım etken RPCU temsilcileri ile bağlı böyle kazaçiy patrul. patrul peyda olacaq eken. Biz bu meseleni daa taqip etecekmiz ve bu mesele ile bağlı daa haberler peyda olğance olarnı yayınımızda aydınlatmağa tırışacaqmız. Men ise bizim mevzumızğa qaytam. Riza ağa, Bekir ağa. Mına, Riza ağa, Bekir ağa bundan evel bu Anayasağa deñişmeler kirsetilüvi ile bağlı bazı deñişmelerni aytıp keçti ve men bu meseleni de biraz devam ettirmek ister edim, çünki böyle deñişmeler sırasında, Bekir ağanıñ aytqanına köre, bu, demek, territoriyalar ile bağlı bir de bir muzakerelerniñ yasaq etilüvi ve, elbette ki, Qırım işğali aqqında laf etkenimiz vaqıt bu mesele bizni, işte, çoq böyle meraqlandıra. Onıñ içün soramağa isteyim sizden, Riza ağa, siziñce, bu bir de bir bizim küreşimizge, Avropa Birliginiñ pozitsiyalarına, bizim Ukraina ükümetiniñ Avropada pozitsiyalarına tesir ete bilemi? Çünki olar şimdi anayasa seviyesinde bu meselelerniñ muzakere etilmesini yasaq etmege isteyler. Men bellesem, bu alğan qarar, deñişmeler bizim halqımızğa yana da bir ağırlıq başımızğa kelecek. Çünki tek ükümetler arasına degil, bizim halqımız başın köterip olmacaq, qaydadır bir özüniñ fikirini aytsa, Qırım Ukrainağa qaytsın dep aytqan adamlar daa büyük bir cezalarğa tüşecektirler. Onıñ içün o bizim halqımız içün men aytam, bek, bek saqınam, böyle yana onıñ er bir qanunnıñ Özüniñ bir devamları ola, statyi, razrabotkaları ola, halqımızğa bek ağırlıq tüşecektir. Ondan başqa, ükümetler arasına, eger ükümet, halqara ükümetler episi buña razılıq berseler ya buña bir ücüm yapmasalar, qarşılıq köstermeseler, o qarşılıqları ekonomik sanktsiyaların kötertmeseler, men belesem, bütün Avropa, dünya da bir ağır alda qalacaqlar. Çünki Rusiye böyle Anayasağa böyle deñişmeler keçirgen soñ, Olar bildirece, bildirdiler dünyağa, bir halqara qanunlarına baqmacaqlar, saymacaqlar ve mahkemelerine de saymacaqlar, er şeyi o istegeni kibi, özleri istegeni kibi sayacaqlar. O bek bir havflı bir zaman kele. Men işanam ki, Avropa ve başqa ükümetler, Amerika da oña mutlaqa qoşulurlar, bu Rusiyağa daa bir keskin basqılar yapacaqtırlar. Belki, mına, men neni tüşünem, belki, elbette ki, işğal etilgen Qırımda ötkerilgen bu qanunsız rey berüv iç kimse, yani bizni destek etken böyle adekvat ülkeler qabul etmeycek ve zaten olar özüniñ bu destegini bizlerge altı yıl devamında endi köstereler. Faqat belki, umumen alğanda bu plebistsitni qabul etmek kerekmi? Asılında Rusiye territoriyasında olğan bu rey berüvni qabul etmek kerekmi? Nasıl tüşünesiz, Bekir ağa? Men endi aytqan edim, onı çoq insan Rusiyeniñ özünde qabul etmey ve o, bu o devlette soñki insanlar degil, em de özleriniñ çoq böyle bayağı bir cemaat işinde köstergen insanlardır, sabıq devlet erbapları da bar, misal içün Mihail Kasyanov kibi. Olar degil bu plebistsitni neticelerini tanımamaq ve inkâr etmek, olar bu rey berüvni Anayasağa qarşı bir isyan dep, yani antikonstitutsionnıy perevorot dep öyle de qıymet keseler. Onıñ içün men şübelenmeyim ve yuqarıda aytqan biz içün havflı maddeni de men, işte, olar onı episi bir qabul etecekler. Başqa 216 deñişmeler sırasında, 216 deñişme bu Anayasanı bütünley deñiştirmek demek. Ve onıñ içün men böyle fikirler de eşittim, eger de akimiyet başına, inşalla, bu demokratik küçler kelse, olar, öyle sual berilgen edi, muzakere olunğan edi, olar, tabiiy ki, bu deñişmelerni lâğu etecekler. Çünki olarnen yaşama olmaz, olar olar kerçekten de, onda mına Riza ağa ayttı, o külgüli, çoqusı olarnıñ külgüli deñişmeler. Onıñ içün Biz ile şimdi Refat ağa bağlandı da, bu mesele boyunca onen biraz laf etmege ister edik. Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat Çubarov biz ile canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Refat ağa, üç künlük ziyaretnen şimdi işğal etilgen Qırımğa Frenkistandan qanunsızca bu Avropa deputatları kelgen. Ne dersiñiz? Şimdi baqıñız, bu bizim Ürmetli arqadaşlarımız Bekir bey ve Riza bey çoq yahşı bu meseleni añlattılar, Qırımtatar Milliy Meclis azaları. Men burada tek bunı qoşar edim ki, men, çünki men seyir ettim de, amma men bunı işitmedim, yoqsa belki de men şu arada çoq diqqat olmadım da, bunı da söylesek yahşı olur edi, bugün Avropa Birligi tarafından mahsus bu ziyaret içün bir beyanat dağıtıldı. Ve bu beyanatta Avropa Birligi dedi ki, oraya ziyaret etken kişiler Avropa Birligini temsil etmeyler. Avropa Birligi hiç bir vaqıt Qırım, işğal etilgen Qırımnı Rusiyeniñ bir parçası kibi tanımadı ve tanımacaq. E, biz Bunı söylemek, E, bunı David söylemek McAllisterniñ istedim. muracaatını Aynı biz zaman, kösterdik, e. aynı zamanda da Ukraina Dışış Bakanı Bugün bu meselede de narazılıq kösterdi ve prokuratura taraflarından bütün bu davalar bu kişilerge qarşı başlandı. Ve soñkisi daa bir yerde de bir noqtacıq qoşacaq edim, arqadaşlarımız söylegenine, Bekir ağamız dedi ki, evelde Qırımğa böyle dışarıdan yabancılar kelgenleri vaqıt olar Qırımtatar Milliy Meclisinen de körüşür ediler, işte bizim de fikirlerimizni bilir ediler. Doğru, o vaqıt öyle edi, çünki başta burada Kiyevden qonuşır ediler, bizlernen muzakere eter ediler ve biraz Qırıma bardıqları vaqıt serbestlikleri bar edi. Şimdi ise Qırımğa rus işğalcileri tek paranen kendi tarafdarlarını ketireler ve olarğa tek kimlerni ruslar kösterdiler, olarnen körüşmege razılıq bereler. Eger protokolda qırımtatarlarınen de körüşme olsa, o zaman tek Rusiye tarafdarlarınen körüşecekler. Onıñ içün bunı yahşı añlañız da ve körüşmediklerinden çoq bile raatsız olmañız, çünki bular para qazanan yabancıler. Yani, ve böyle sualni da bermege isterim, bu asıl da Avropa parlamentiniñ zaten David McAllisterniñ biz muracaatını da kösterdik, qabul etmegenlerini ve bu olarğa ait olmağanlarını olar tezden aytıp keçti. Faqat mına bir de bir tesirler siziñ tüşünceñizge olacaqmı? Mına Rusiye bunen ne köstermege istey, kimge ne köstermege istey? Rusiye spekulâtsion yapa. Burada ne qadar qonuşsaq da, Rusiye añlaşıldı ki, ne qadar zor durumda qaldığı vaqıt, o qadar çeşit yerlerde propaganda yapmaq tırışa. Dersiñ ki, bütün dünya olarnı destek ete. İşte, bütün dünya Qırımnı rus parçası kibi tanımağa başladı. İşte, bu bütün yalanlarnı bile saqlamaq içün, işte, böyle spekulâtsionlar yapalar. Bunı söylemeye isteyim ki, ve Qırımda, birinciden Qırımdaki bütün vatandaşlarımız buña emin olsunlar, bu Qırım Rusiye tarafından işğal etildiği tanılmadı ve hiç bir vaqıt tanılmacaq, ne vaqıt ruslar oradan gitmeyecek. Ruslar oradan giden soñ, Qırımnıñ statusı Ukrainanıñ toprağı ve Ukrainanıñ toprağında qırımtatar milliy muhtariyeti orada olacaq. Başqa bunıñ hiç bir başqa yolu yoqtır. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov biz ile canlı bağda edi. Riza ağa, Bekir ağa, mına, bizim subetimizge qaytar ekende, ne yazıq ki, çoq vaqıtımız qalmay, yayınımıznıñ yekünlenmesi kerek olacaq bir beş daqqadan soñra. Men şunı soramağa isteyim, mına, bir taraftan Qırım, bir taraftan Ukraina qıtası ve yapılğan faaliyetlerimizge köz taşlaycaq olsaq, Mına siziñ tüşünceñizge köre, mına Bekir ağa sizden Qırımdan ögrenmege isteyir edim, soñra Riza ağa sizden. Mına. Mına Qırımdan vatandaşlarımız ne bekleyler, angi bir areketlerni bekleyler, angi bir ümütlerni besleyler mına Ukraina ükümetine qarşı? Nasıl etip, mına siziñ tüşünceñizge köre, mına nasıl beklentiler neden ibaret? Nasıl etip Ukraina ükümeti Qırımda yaşağan vatandaşlarımızdan, semerdeşlerimizge daa çoq özüniñ destegini köstere bile? Birinciden, mında biz bilemiz, sağlam küçler bar, cemaat teşkilâtlar bar, medialar bar, böyle bir serbest neşriyat işleri devam ete, tırışamız, elbette. Onıñ içün bu destekni, ebet, mümkün bölmege eki-üç böyle bir tarafqa. Şübesiz, belki men aytır edim, ebet, birinci yerde bu siyasiy destek olmaq kerek ve Ukraina devleti mında yaşağan bizim vatandaşlarımızğa eñ evelâ körsetmek kerek özüniñ bizim aq-uquqlarımıznıñ çezecegini mına tez arada, mına böyle bir programma men ister edim, yarın Ukraina Yuqarı Radası toplanıp, biz beklegen muhtariyetimiznen, statusımıznen ve başqa daa bizim halqımıznıñ, ne deyim işte, böyle bir asriy maqsatlarını, ıntıluvlarını, qaysı ki, qaysıları daa yerine ketirilmedi, onı, onı becerip, onı, onı yapmasına. Yarın olmasın, amma aytsın, mına bir yılnıñ içinde ya bir buçuq yılnıñ içinde biz mına bularnı, bularnı yapmaq kerekmiz ve biz bu işni yapacamız. Mına birinci bekim budır. Bu em siyasiy, em, ebet, böyle bir maneviy destektir. Men bellesem, Ukraina endi özüniñ büyük-büyük hatalarını añladı ve o hatalarnıñ, ne deyim işte, deñiş nesini doğru doğrulatmasını yollarını tüşünmek kerek ve bunı, bu meramını körsetmek kerek ve onıñ müddetini belgilep, yaqın arada bu işlerni yapmaq kerek. Riza ağa. Ekinciden, mına men bundan başladım, elbette, mında bilesizmi, küçük bir leyhalar bar, neşriyat bar, bir nasıl bir faaliyet bar. Mına az buçuq, işte, biz belki agent olayıq ya da daa bir şey olayıq, lâkin mında öyle destekke de bir muhtaclıq, elbette, bar, çünki biz çoq istegen ve qolumızdan kelgen böyle bir cemaatımıznıñ arasında yapacaq tedbirlerimizni, teessüf ki, yapıp olamaymız. Riza ağa, ya mına siziñ tüşünceñizge köre, Bekir ağa aytıp keçken bu şeylerni, em siyasiy, em maneviy destekni Ukraina ükümeti, siz mında bulunasız, yanında bulunasız ve dialog da qurulması, ğaliba, endi bir de bir şekilde nasıl olsa da kelinde dialog qurmağa tırışasız. Barmı böyle bir destek, azırmı Ukraina ükümeti şimdi bu kibi destekni ifade etmege? Bilesizmi, men belesem, Ukrainağa yañı silâh kerek. Yañı silâhtır qırımtatar halqına avtonomiya statusası, milliy statusını bermekke kerekti, avtonomiyanı qanunnen çıqarmaq kerekti. Soñ tamır halqını qorçalap, avtonomiyanı qorçalap, bu bir büyük bir küçlü silâğı olur edi. Bir yañıdan köterilecek bu halqımıznıñ suallerin halqara arasına ve biz onen faydalanıp Ukraina mümkün edi onda bu diñlemekler keçirmege, nasıldır olıp Budapeşt memorandumnı Amerika, Angliya ve başqa ükümetler becermediler, vaqtına bu agressornı toqtatmadılar. Men bilesem, bu mına böyle bir yañı silâh qoluna almaq kerekler de, onı añlap teze çezgeyler bu avtonomiya sualini. Amma bu muhtariyet meselesini mına siz menden daa yahşı biledirsiñiz, qırımtatar halqımıznıñ milliy areketine yıllarıñıznı bağışladıñız, em siz, Bekir ağa, em siz, Riza ağa. Ve biz bu Anayasağa deñişmelerni endi Ukraina özüniñ mustaqilligini ilân etkeninden berli bekleymiz. Ve o qadar prezident kelip keçti, er kes bizge güzel sözler ayta, er kes bizlerge destegini bildire, faqat ne yazıq ki, sözlerden amelge keçkenlerini daa körmedik. Mına, Bekir ağa, ne dersiz, bu 30 yıl, bu büyük müddetmi, ya da mına aqlarımıznıñ yerine ketirilmesi içün daa da beklemek kerek? Çoq, çoq, çoq büyük. Onı, onı, böyle deyler, men böyle fikir eşittim, eger de Kravçuk ekinci müddetke qalsa edi, o endi birinci müddetniñ soñuna pişken edi ve onıñ bugünki fikirleri ve bizim bu muhtariyetimizge munasebeti, o endi bir qaç kere çeşit bizim jurnalistlerimizge özüniñ bu meramını, öyle bir fikirini, pozitsiyasını tasdıqladı. Ve elbette, tarih aqqında böyle bir şartlı zamanda aytılmay amma, lâkin er alda biz bilemiz, ümüt, endi keçmişke ümütnen böyle baqacaq olsaq, mümkün edi beklemege ondan bu meseleni çezmesini. Amma Kuçma ale daa öyle bu meseleni o vaqıtları da ondan qaçına edi. Ebet, bayağı bir körüşüvler oldı, yedi-sekiz körüşüvler oldı. O, onıñ zamanında da bir mesele bir nasıl bir seviyede baqıla edi. No, Yuşçenko belli, o bizim göñlümizni çoq qaytardı ve qırdı ve yani siz yuqarıda aytqan sözleriñiz, olar böyle bir tüşüncelerde edi, istey ediler, amma neçündir yapmadılar. No, Yanukoviçke, Yanukoviçke nisbeten bu ebet kesen-kes bu sözler kelişmey. Ebet, ebet. Ne olsa da, bu istisna, ebet. Ne olsa da, istisna, ebet. Ne olsa da, bilesizmi, siyasette laflarnen ameliy işler farqlı olması, o siyasetçini yahşı taraftan köstermey. Ve onıñ içün biz olar, biz, biz içün, men öyle añlayım, olar, doğrusını aytqanda, episi bir sımadalar. Çünki meselemizni çezmediler. Öz vaqtında, misal içün, men sayam, 94, 95, 96 seneleri bu meseleni çezmeye mümkün edi. Ne, misal içün, ne vaqıt mına bizim anda Qurultay fraktsiyamız bar edi, 14 adam, onı çoqlaştırmaq ve olarnıñ iştirakinen de bu meselelerni çezmeye kerek edi, amma kerekli böyle bir Kiyevden öyle destek olmadı. Olar, olar şimdi, olar bu siyasetçiler çoqusı, kim o vaqıtta da belkim böyle ne diyeyim, bizge qarşı fikirde edi, olar bu şeyni añladılar ve aytmaqtalar. Zaten, zaten bu şeyni episini köz ögüne alıp ve bizim ögümizde öyle siyasiy, maneviy deyim, işte, eñ evelâ, ebet, maddiy de bar, borcları, borclarını köz ögüne alıp, Ukraina devleti bu yuqarıda biz aytqan meselelerni tez arada çezmek kerek. Mına, Riza ağa, şimdi dialog nasıl qurula Ukraina ükümetinen mında, qıtada? Böyle bir is etesiñizmi isteklerni, böyle siyasiy istekni bizim meselemizni çezmege yañı kelgen prezident ve onıñ komandası tarafından? Pek men razı degilmim bu bu areketimizge, prezidentke. Bizler endi çıqışlar yapmaq kerekmiz, ükümetni, prezidentni masqara etmek kerekmiz. Ne qadar da bizim halqımız bekleycek? Ne zaman prezident burulıp bizim halqqa baqacaq? Ne zaman prezident bu iş gruppasınen çalışıp başlaycaq? Ne zaman bu prezident meclisnen körüşip, meclisniñ bir statusın köterip çalışmalar yapacaq? Ne zaman o buyuracaq bu anayasağa deñişmeler kirgizmege bir komanda toplap çalıştıracaq? O işlerni yapmaylar. Em beklemege de çoq bizim de vaqtımız yoq. Mına bir yıl keçip ketti, bir ne körmedik onıñ tarafından. Onıñ içün bizim bizim endi aqqımız bar onı böyle bir kritika yapmağa, aytmağa, bütün dünyağa aytmağa, bu Avropağa ketecek ükümet, Avropanen dost olacaq prezident. Ne içün bu tamır halqınıñ problemaların unutıp, birinci yerge qoymayı, başqa işlernen, başqa, başqa işlerge baqa? Ebet, işleri pek çoqtır onıñ, başı, bilmem, boş degildir, amma bizim halqımız da 30 yıl olıp otura. Bizim de vaqtımız yoq. Mına bizler yaşlıqtan başlap keldik bu milliy areketke, endi qart olıp ketecekmiz. Bizim yaşlarımız bir qırımtatar avtonomiyasını körmeycekler. Bizim babalarımız o avtonomiyada yaşadılar. Amma bizler, balalarımız ne olacaq? Onıñ içün masqara etip, kritika etip çıqışlar yapmaq kerekmiz. O tarafdan da mutlaqa Meclis qararları çıqmaq kerek. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün, fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza bey Şevkiyev, Qırımtatar Milliy Meclis azası Bekir ağa Mamut ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri bizle canlı bağda ediler. Büyükten büyük teşekkürler sizge, sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, men ise ne yazıq ki yayınımı yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalı devam ete. Zaman informatsion programmasını seyir etiñ. Soñra bu studiyada Prime Mujdabayev programması olacaq. Mujdabayevniñ yayınında ise sabıq Ukraina Tış işleri naziri Pavel Klimkin bulunacaqtır. Seyir etiñiz, körüşkence.